Eh, mamaya may upo ka di. Pag tapos ngayon, akan nakulat yan ah. Malupit. Uy, ano salang. Pang wheel, nakulot, pang reel daw. Ngaril. Kulot kasi. Mamaya doon at Mamaya. pagtanggal itong kuwan ah. Sa ibo yung tinamabago. Purakan. Ang pino. 500 meters ito na sa ulihan. Binataan na ito inaangat ninyo. Oo. Ay, sige, Sinakadog sukat. dinadaan si Bugits. Tatalas na disin. Daming huli, daming huli. Daplis lang, daplis. Kaway, kulot, kaway.